Macha Mapa Hatkhre Pausi Pandam Pausi Degi Lokachabani. Mayai Kabachak Silaga Kana Zainabani Hyper Todukta, Masana Mapa Hatkhre Hadi. Live Tiba Todo the Lake Hidromio Edukimami, Naurem Joy Chandra, Allies Tomba, Sahi Yankaigamatoi, Patsoi Police Station Gimanujanba, Kaidem Awang the Guinea Hadi. Todo the Lake Hidraba Tomba say Ayupung, Ahungamini Taramangarom Tabada, Rimsta like a Nabangam than a Lake Hidabani Hadi. Police Nangana Ayuk Lake Hidraba Tomba Gimatsanpa, Naurem Tarunjet Kuntramathoi, Parva Matunda, Judicial Magistrate, First Class Imphal West 1 da Putolava Matunda, Numit Nifanigi, Police Custody Loktakre Haidi, Pawasinamaka Taraduna, Naurem Tarunjit Amadi, Naurem Joychandra, Taasigi Kunda, Kana Zainaba Todok Toki Haidi, Taasigi Kunmatogi, Ayukta, Naurem Joychandra, Elias Tomba, Sokudagi, Rimsta Pukalaktuna, like a Nakibani, Adubu, Doctor Na, Naurem Joychandra, Narang Ayuk Angan Bapu, Ahungam Taramarum Tabada, Si Rehaina, declare Tokibani. Doctor Gimatungina like Hidraba Tomba physical assault namaram oiraga neurologic sokti like Hidabani Haidi. Polling station Tarama Toina REPOLL LOISINBA YAROI Thaunauzam MAHESH Thasi Tarama Panda Pang Tokiba Ahan Batankaki Lok Sabha Mikhalda Nampu Sapu the boat Tada Kiba Madi free and fair Oikidaba polling station Kia Yauki polling station Singasi REPOLL Taudru Pauba Tumina Leiroi Makhatana complaint Taukigani Haina RPI Gimirep Thaunauzam MAHESH Pungduragle Imphal East District Kurai Kendra Gioina REPOLL Tauriba Moirang Kampu Sajep 3/11 da boat Tadabagi Fibam Ying Sinbalakpada Paumi Singda MAHESH Hai REPOLL Taubada Miamna Thoraktuna boat Hadaribasi administration da Amadi ECI da Miam Tazabaladi Takpani Asinamaram Oiraga Miamna boat Hadaba Thorakpani Miamna Tamliba Tazabasi Mari Lenabasingna Mahanbigano Haiki Loinana Tasiki Taramapanda boat Hadanakiba polling station Singaduda Dungai Kidaba Nampu Sapu the boat Hadakiba Madi free and fair Oikidabaki Yauki Adunguma polling station Singadu RPI Nasu REPOLL Taunaba complaint over Lake Cray complaint Tauki from Singadusu REPOLL Taunaba Mari Lenaba Singna Tabok Pakaningi Tasi Tarama Panda Pangtokiba boat Hadaba Numit Adudasu Rasigasumna security arrangement Tauram Labadi polling station Sing that Tokiba Toaning the Basing Tolam Loy Narang Pangtok Liver REPOLL Sina Ahanba Kongtangni Hidingi, REPOLL Tauriba polling station Taramatoisna LOISINBA YAROI, Miamna, Nungai Kidaba, Nampu Sapu the boat Hadakiba polling station Kiasu Lady, Hainasu, Mahana Makhatana Fundoki. Indiagi election da UNLF Yaode, Pawasi, Ponil Kondagi, Lokachabani. Indiana Pangtopa Mikalamata the Yaode Haina, M. Koiding Nalusinba, United Liberation Front, UNLF Ki, Secretary of Publicity, M. Saken Bagi Zerolamana, Haidi, Zeroladanamakata, Duna Hai, Manipur Bukudum Janduna Tamliba, Indiagi, Loilam Lenga, Amasung, Sana River System Asi, Ekoigi Punsirun Mutalakpa System ni, Maramaduna, System Asida, UNLF, Amasung, Ekoigi Miamna, Karigumba Tazaba Mata Tampam Masi UNLF ki maroiba phirep amani hairi miyam gi puning sing siladuna cherol sina hai democracy oraktraba India gi democracy gi pangthongliba mikhal sing maroina April 18 2024 dagi Manipur da su pangthokpa haukiba India gi MP khanba gi mikhal asina Iraipak Manipur asi kangkhong saiduna masen tahaliba si Iraisa pungnamakna khangnaraba phibamni handak India gi mikhal asina Manipur da puthораkiba phattaba nauba saktam amasung sel gi pangal sijinaba khaktana tana Kulai Paiba Kampu Sing Sizinaraga, Nongmai Kapsin Hanba, Tamtina Puzaiba, Tohonduna, Boat Munabu Honaba, Anti Democracy Amasung, Anti People over Tong Sing Satakiba Sini, Masi India System Makada, Topo Pibum Oregasu, Malem Yoina, Democracy Hatpagi Tong, Oibatanatana, Ekogi Purukisu, Boat Laiba, Yon Bagi Karbana, Lisat Kemta Hanba Amasung, Puruki Mating, Hatpa Tongni, Asiguma Mikala Sigamari Lenaba, Iroi Shemba Maikaida, Tokiba Wato Lam Toksinda, UNLF na Yaupsilagi Haina, Maikai Asigi, Masing na Pondok Piragibasi, Todoksing Aduga, Koiding na Lusingba, UNLF MPA ga Karigamba Matada Mari Lenade. Matang Asida Iroi Shemba Ira Kaktanatana, Mapam Kuding Dak Tolibo Wato Lanto Sing Matanga, UNLF na Amuka Namiam the Nixing Zaningba Famdi, Toglibo Wato Lanto, Nampu Apo Punamasi, Indiagi Sanjao Bible Kanlup na, Kulingba Democracy na, Karbar Ohalaba, Amotpa Politics ka,
loisenaba thadoknaba yadaba political culture ni maram aduna India gi loilam laingak makhada Manipur da miyam gi asengba democracy hingba ngamloi haibasi aikhoi gi miyamna wakhal tabiyo hairi ngasi asigumba aikhoi gi oidaba India gi political culture sida yauksilubagi mahai oina haukiba me ahumdagi India na yokhatpada kuki khulai paibasingna mitai furupta lan tasilakpadagi kham thengna awana nangbata natana aikhoi gi furupki existence amasung apunba saktamda singnaragleba kaya asibu ngak thoknaba apunbagi lingjen phudoktuna leminaragadaba matam asida aikhoi masel masoi tahalagle haukiba ta 13 asida awana kaya khangduna khulngak paisa sing kadaida soikini khanduna ahing tumduna senabirakiba ima singda onsinduna kihan khangan ba chathabagi pau chakjaging amana sengkok ama mangthokpagi mawongda maraipak pu thamoi sengna nungsijaba mi kayabusu mangthokpagi thawungsing masak khangdaba khulai paiba mi kharana chathabagi pau tanari pumnamak ase aikhoi gi punsirolga samnadaba India gi politics ki electoral process ta yauksilubagi mahaini haina lawi hairi ireisa singda thamjaningba aikhoi gi miyamna isagi asengba hak democratic rights adu phangba haibasida isa gi iraibak lepchaba ngamba ningtamba Manipur ama leiraba matam khaktada oithokani haibasida thajabiyo haina su seroladna makha tari